Myślenice i TV. Wasza telewizja internetowa. Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych dla małopolskich samorządów w tej edycji 7 przeznaczył 285 milionów złotych na 4 zadania. Witam bardzo serdecznie posła na Sejm pana Władysława Kurowskiego. Jest z nami Łukasz Kmita, wojewoda małopolski. Witam pana marszałka województwa małopolskiego, pana Witolda Kozłowskiego. Jest z nami oczywiście gospodarz miasta i gminy Myślenice, pan Jarosław Szlachecka. Witam pana wójta gminy Babice, pana Radosława Warzechę. Jest z nami burmistrz miasta i gminy Zator, pan Mariusz Makuch. Witam pana Sławomira Hajosa. Witam panią Ewę Kołacz, pana Mirosława Fita, panią Katarzynę Burdę. Witam panią Stanisławę Kasprzycką. I bardzo proszę pana wojewodę o zabranie głosu. Szanowny panie pośle, szanowny panie marszałku, drogi gospodarzu dzisiejszej uroczystości, panie burmistrzu, drodzy samorządowcy, szanowni państwo. Można powiedzieć, że rozkręcamy gospodarkę w Małopolsce na dobre. Dzięki ogromnym środkom, dzięki wsparciu pana premiera Mateusza Morawieckiego, zarówno samorząd województwa małopolskiego, jak i gmina Myślenice, ale również gmina Zator i gmina Babice otrzymują ogromne rządowe wsparcie z rozstrzygniętego właśnie przez pana premiera Mateusza Morawieckiego programu inwestycji strategicznych. Przypomnę, że dotychczas Małopolska mogła liczyć na jeden projekt. Był to projekt powiatu olkuskiego na kwotę prawie 100 milionów złotych. Teraz kolejny dodatkowy nabór i 4 wnioski. Wnioski niezwykle istotne z punktu widzenia samorządu województwa małopolskiego, ale i z punktu widzenia lokalnych samorządów, które nigdy wcześniej nie mogły liczyć na tak duże wsparcie. Szanowni państwo, celem tego programu było to, aby nowe tereny inwestycyjne zostały dozbrojone, aby już istniejące strefy, tak jak tutaj w Dolnym Przedmieściu, w Myślenicach, mogły jeszcze mocniej się rozwijać. Dość powiedzieć, że cały obszar Myślenic jest skanalizowany do jednej oczyszczalni, która powstała w 1974 roku. Jak chwilę temu rozmawiałem z panem burmistrzem Jarosławem Szlachetką, od tego czasu gruntownie nie była modernizowana. Ten projekt łącznie kosztuje ponad 132 miliony złotych, z czego 130 milionów złotych rządowego dofinansowania. Samorząd dołoży tylko 2 miliony złotych. To jest swoisty rekord. Szanowni państwo, gdyby nie ta inwestycja, ona będzie oddziaływać dużo szerzej niż tylko na Myślenice. Dlatego dzisiaj spotykamy się tak w szacownym gronie. W gronie pana posła Władysława Kurowskiego, pana marszałka Witolda Kozłowskiego, gospodarza województwa i w gronie samorządowców. Otóż samorząd Myślenic nie byłby w stanie samodzielnie udźwignąć kosztów tej inwestycji ponad 100 milionowych. A jest ona strategicznie ważna, bo w przypadku jakiejś większej awarii mogłoby dojść do niekontrolowanego zrzutu ścieków do rzeki Raby, a jak wiemy o tym doskonale, rzeka Raba wpływa do zbiornika Dobczyckiego, który stanowi rezerwuar wody dla mieszkańców Krakowa. A więc można powiedzieć, że to przedsięwzięcie inwestycyjne, które zrealizuje miasto i gmina Myślenica, pan burmistrz Jarosław Szlachetka, będzie miało ponadlokalny charakter. Ale myślę, że każdy z samorządowców dzisiaj przedstawi to, w jaki sposób te zadania inwestycyjne wpłyną na rozwój województwa, rozwój naszych małych, pięknych ojczyzn. I po raz kolejny pokazujemy, że samorządy, także te, które nie są rządzone przez naszych samorządowców, jeśli składają dobre projekty, mogą liczyć na rządowe, mocne wsparcie, bo przecież Polska jest jedna, a bezpieczeństwo Polaków jest wspólnym naszym priorytetem zarówno rządu, parlamentu, jak i samorządu województwa małopolskiego i wszystkich tych, którzy tworzą małe, lokalne ojczyzny. W imieniu pana premiera Mateusza Morawieckiego bardzo serdecznie gratuluję wszystkim samorządowcom, którzy dzisiaj otrzymali wsparcie, także województwu małopolskiemu. Pan marszałek
otrzymuje wsparcie prawie 100-milionowe na niezwykle strategiczne zadanie, ale także gmina Zator i Babice. Warto podkreślić, że gmina Babice dzięki temu będzie mogła stworzyć nowoczesny kompleks, strefę gospodarczą, która będzie także współpracowała ze strefą gospodarczą w Zatorze. Dzisiaj także gościmy pana burmistrza Zatora, który także otrzymał środki finansowe. Małopolska Zachodnia stawia na rozwój dzięki rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję przy tej okazji bardzo serdecznie także naszym przedstawicielom w Sejmie, wszystkim parlamentarzystom, którzy dzisiaj z racji tego, że mieli inne obowiązki, nie mogli dotrzeć. Te podziękowania składam na ręce pana Władysława Kurowskiego, posła ziemi myślenickiej. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie wojewodo. I teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Władysława Kurowskiego. Panie wojewodo, panie marszałku, panie burmistrzu, szanowni panowie wójtowie, szanowni państwo. To bardzo dobry dzień dla ziemi myślenickiej, ale myślę, że bardzo dobry dzień również dla Małopolski, jak również dla całej Polski, bo przecież te strefy przemysłowe są rozsiane po całej Polsce i dzisiaj rozdanie środków dotyczących stref przemysłowych dotyczy nie tylko tego regionu, ale przecież całej Polski. To bardzo ważne środki, bo przecież będą powodowały dalszy rozwój naszych przedsiębiorstw, a tak jak tutaj w Myślenicach dają możliwości również na rozwój tych wolnych przestrzeni jeszcze w strefie przemysłowej myślenickiej, ale też dają gwarancję i bezpieczeństwo również sanitarne dla zbiornika Dobczyckiego, a więc również dla wielkiej aglomeracji krakowskiej, jeżeli chodzi o zaopatrzenie w wodę. Polski rząd Zjednoczonej Prawicy wspólnie z samorządami wykonują wielkie inwestycje. Te inwestycje bardzo potrzebne, mniejsze, ale tak samo te większe, tak jak dzisiaj mówimy o większych inwestycjach dotyczących stref przemysłowych. Serdeczne podziękowanie dla pana premiera Mateusza Morawieckiego, dla pana ministra Krzysztofa Kubowa, ale też dziękuję bardzo panu wojewodzie za współpracę, ale przede wszystkim chciałbym pogratulować dzisiejszym beneficjentom tych środków, to jest gminie Myślenickiej, najbliższej mojemu sercu, również gminie Zator, gminie Babice, no i oczywiście panu marszałkowi, czyli zarządowi Małopolski, za te środki, które będą wykonywane, też bardzo potrzebne inwestycje. Serdecznie jeszcze raz dziękuję, gratuluję też pani prezes Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacyjnych w Myślenicach, bo przecież pewnie największy ciężar już inwestycyjny będzie spoczywał na pracownikach właśnie tego zakładu. Myślę, że dalszy rozwój i tej strefy, ale tak samo dalszy rozwój Myślenic poprzez zapewnienie tych środków będzie właśnie miał miejsce i będzie w ogóle możliwy, jeżeli chodzi o następne przedsiębiorstwa, które będą chcieć lokować swoje miejsce biznesowe również tutaj w Myślenicach. Wszystkim obdarowanym dzisiejszym laureatom, można powiedzieć, tych środków serdeczne gratulacje jeszcze raz i życzę dobrej realizacji już samych projektów, ogłoszenia przetargów i później wybór najlepszych firm do ich realizacji. Bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo dziękuję, panie pośle. Proszę o zabranie głosu pana marszałka Witolda Kozłowskiego. Szanowny panie pośle, panie wojewodo, szanowny panie burmistrzu, drogie koleżanki i koledzy. Ja jestem bardzo wdzięczny panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, ponieważ w ostatnim czasie miałem taką możliwość, aby kilkakrotnie z nim rozmawiać i z jego współpracownikami na temat wsparcia naszego województwa, nie tylko jeżeli chodzi o tereny inwestycyjne, ale również w innych obszarach. Chcę przypomnieć, że samorząd województwa wydał 100 milionów na przygotowania Igrzysk Europejskich, które są bardzo wysoko oceniane przez wszystkie gremia międzynarodowe. Również wówczas, kiedy był kryzys, tak zwany kryzys uchodźczy, kiedy z panem wojewodą na prędce musieliśmy od rana do nocy montować przyjmowanie uchodźców wojennych z Ukrainy, samorząd województwa miast realizować swoje inwestycje przeznaczył na tak zwaną małopolską tarczę humanitarną 100 milionów, przede wszystkim ze środków drugiej edycji REACT-EU. To były argumenty, których używałem w tych rozmowach
po to, aby uzyskać dodatkowe środki na te inwestycje, od których musieliśmy w związku z tym odstępować. Dlatego też jestem bardzo, bardzo wdzięczny panu premierowi i jego współpracownikom za to, że wspólnie potrafimy rozmawiać, uznawać swoje argumenty i tak mówiąc szczerze, do końca, gdyby wszystkie te dofinansowania zliczyć, to szanowni państwo, Małopolska bardzo dużo zyskuje. Cieszę się bardzo, że zyskują też inne jednostki samorządu terytorialnego, gminy, powiaty. Nie tylko, tak jak powiedziałem, na ten obszar zadań, ale na drogi lokalne, na kulturę, na renowację zabytków. Moi drodzy, wszystkie pieniądze, które trafiają do Małopolski, są środkami przeznaczonymi na rozwój całej naszej wspólnoty i myślę, że i pan wojewoda się z tego bardzo cieszy i ja jako marszałek województwa również jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ nasi koledzy samorządowcy z innych rodzajów samorządów mają naprawdę ogromną szansę na to, aby realizować ambitne zadania, które generalnie rzecz ujmując podnoszą poziom usług społecznych. Więc jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu na ręce pana wojewody, który przecież reprezentuje rząd w naszym województwie. No i cóż, no, życzę wszystkim powodzenia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie marszałku. Szanowni państwo, gmina i miasto Myślenice otrzymało blisko 130 milionów w tej edycji, a o tym wszystkim już opowie pan burmistrz Jarosław Szlachetka. Zapraszam, panie burmistrzu. Dziękuję bardzo. Szanowny panie pośle, panie marszałku, panie wojewodo, szanowni koledzy samorządowcy, szanowni państwo. Żeby Myślenice mogły się rozwijać i przyciągać kolejnych nowych inwestorów z kolejnymi nowymi miejscami pracy, musieliśmy zatroszczyć się o to, aby pierwsze przygotować się do możliwości i modernizacji miejskiej oczyszczalni ścieków, tak aby mogła ona te zanieczyszczenia od nowych przedsiębiorców, od nowych podmiotów, aby mogła przyjąć. I to, szanowni państwo, wymagało też podjęcia konkretnych decyzji, które zapewniają finansowanie tej modernizacji i które zostały podjęte w dniu dzisiejszym przez pana premiera Mateusza Morawieckiego. Szanowni państwo, oczyszczalnia w Myślenicach jest zakładem, który działa już od prawie 50 lat i wymaga gruntownej modernizacji właśnie po to, żeby móc przyjmować kolejne zanieczyszczenia do oczyszczenia, między innymi tutaj z tej strefy, w której się znajdujemy, w strefie Myślenice Dolne Przedmieście, ale nie tylko. Dlatego jestem ogromnie wdzięczny za zaangażowanie i pomoc gminie Myślenice, parlamentarzyście panu Władysławowi Kurowskiemu, ale przede wszystkim również panu wojewodzie Łukaszowi Kmicie, który wspierał mnie w rozmowach z panem premierem Mateuszem Morawieckim w poniedziałek, kiedy pan premier, prezes Rady Ministrów wizytował gminę Myślenice, wizytował właśnie tutaj nasze miasto i gdzie rozmawialiśmy między innymi o tym wniosku i o tej inwestycji, która jest bardzo ważna dla nas jako miasta, dla samorządu, jest bardzo ważna dla naszej miejskiej spółki, Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji, bo bez wątpienia, gdyby nie ta pomoc rządowa, która dzisiaj trafia do gminy Myślenice, trafia do mieszkańców, ale przede wszystkim trafia do przedsiębiorców, którzy już dzisiaj są tutaj w tej strefie i tych, którzy za niedługo, mam nadzieję, też dzięki realizacji tej nowej inwestycji będą mogli do nas zawitać, będą mogli tutaj rozwijać swoje zakłady pracy. Ta inwestycja, szanowni państwo, już za niedługo się rozpocznie. Jako gmina Myślenice z naszą spółką zleciliśmy i mamy już opracowaną dokumentację projektową modernizacji oczyszczalni, także czeka nas tylko uaktualnienie pewnych dokumentów, które posłużą nam do ogłoszenia przetargowego. No i mam nadzieję, że początkiem nowego roku 2024 rozpoczniemy już prace budowlane tutaj nieopodal przy ulicy Słowackiego. Panie wojewodo, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to wsparcie, za dobre decyzje pana
premiera Mateusza Morawieckiego. No i również gratuluję moim kolegom samorządowcom na czele z panem marszałkiem, że te środki rządowe dzisiaj trafiają do Małopolski, trafiają też między innymi do gminy Myślenice, dzięki czemu będziemy mogli zachęcać nowych przedsiębiorców, a przez to też tworzyć nowe miejsca pracy dla naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panie burmistrzu. Szanowni państwo, gmina Babice otrzyma prawie 50 milionów złotych. Już teraz jest z nami pan wójt Radosław Warzecha, którego proszę o zabranie głosu. Szanowny panie pośle, panie wojewodo, panie marszałku, drogi gospodarzu gminy Myślenice. Gmina Babice należy do gmin wiejskich, jest gminą, która rozpoczęła swoją drogę rozwojową. To gmina, która tak naprawdę tereny inwestycyjne uruchomiła dopiero w momencie oddania obwodnicy Babic. One otworzyły około 70 hektarów gruntu, które już dzisiaj zaczynają żyć, zaczynają się rozwijać. Ja w tym momencie bardzo serdecznie w imieniu samorządu gminy Babice chcę podziękować, te podziękowania składając za trafne decyzje, za wyrozumiałość w zrozumieniu potrzeb tak małych miejsc, tak małych gmin i miejscowości na ręce pana wojewody Łukasza Kmity, za te kilkadziesiąt milionów złotych, które dzisiaj mogą stać się kolejnym milowym krokiem w rozwoju gminy Babice, w rozwoju terenów, które dadzą nowe miejsca pracy, dadzą stabilność samorządu na długie, długie lata, ale też staną się takim przyczynkiem do tego, by mówić dzisiaj nie o gminie wiejskiej jako takiej, ale o gminie perspektywicznej, nowoczesnej, rozwojowej i za te wszystkie decyzje, które już do tej pory były podjęte i za to również chcę bardzo serdecznie podziękować. Bardzo dziękuję panie wójcie. Proszę jeszcze o zabranie głosu pana burmistrza miasta i gminy Zator, pana Mariusza Makucha. Panie pośle, panie marszałku, panie wojewodo, drodzy koledzy samorządowcy, drodzy państwo. Gmina Zator tutaj dzisiaj dostaje najmniejsze środki, ale się co najmniej tak samo cieszę jak moi koledzy, dlatego że my mamy strefę, która nam się pięknie dopełniła, ma w tym roku dziesięciolecie i jest pokazywana jako przykład, że da się coś zrobić. Myślę, że mój kolega z Babic, Zawisły, z którym bardzo ściśle współpracujemy, też marzy o takiej strefie i zaczął ją już budować. I dla nas, dla Zatora, to jest w tej chwili dopełnienie, dopieszczenie strefy, której brakowało jeszcze pełnego układu komunikacyjnego i dla nas kwota 5 milionów przy budżecie Zatora około 70 milionów to jest ogromną kwotą, którą nie bylibyśmy w stanie wygospodarować sami. Dlatego bardzo dziękuję za docenienie. Rozumiem, że też jest to docenienie naszej pracy samorządowców w to, co już zrobiliśmy w Zatorze, bo Zator przez 10 ostatnich lat, a szczególnie przez ostatnie kilka lat, no, zmienia się niesamowicie dzięki właśnie pomocy finansowej, która płynie z różnych stron i od województwa i od rządu. Za to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo panie burmistrzu. Szanowni państwo, teraz nastąpi wręczenie symbolicznych czeków, które mamy do przekazania. Pan wojewoda, który właśnie otrzyma, pan wojewoda, pan poseł oczywiście, którzy wręczą teraz pierwszy czek dla gminy, dla miasta i gminy Myślenice. Prosimy pana burmistrza Jarosława. Powodzenia. Wszystkiego dobrego. Jarku, zróbmy zdjęcie, jak pan pokazał. Zapraszam pana wójta Radosława Warzechę. Gmina Babice otrzyma prawie 50 milionów złotych. Województwo małopolskie otrzyma blisko 100 milionów złotych. Panie marszałku, zapraszam.
I na sam koniec pan burmistrz Mariusz Makuch otrzyma czek w wysokości prawie 5,3 miliona złotych. Gmina Zator. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, dziękuję za przybycie. Jeśli są jakieś potrzeby nagrań indywidualnych, to zachęcam. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Myślenice i TV. Wasza telewizja internetowa.